Hati kembali memuliakan, mengagungkan, membesarkan peristiwa yang pernah dialami oleh junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diperjalankan Nabi dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, kemudian dimi'rajkan, pada akhirnya menjemput perintah sembahyang lima waktu. Sebelum Nabi diberangkatkan, terlebih dahulu dibersihkan hati Nabi. Ini bahasa isyarat kepada kita agar kita ini senantiasa menjaga hati, agar kita jangan gagal jadi orang baik. Kata sahabat Ali karramallahu wajhah, yang membuat gagal kita jadi orang baik ni karena ada lima macam penyakit. Yang pertama, al-qana'atu bil jahli, kena penyakit menerima hidup dengan tidak berilmu. Kada tahu, kada mau betakun. Mestinya kalau kada tahu, betakun. Mun kada bisa, belajar. Habis kisah. Ini kada tahu, tapi pura-pura tahu. Ada orang Banjar bejual itik, yang handak menukar orang kita Jawa. Jadi jar orang kita Banjar, "Itik, itik, Kang." Ujar orang Jawa, "Iki lanang apa wedok?" Lah orang Banjar mana tahunya lanang wedok tuh. Nya tahu ambatnya pang. "Itik, itik, Kang." Jar orang kita Jawa, "Iki lanang apa wedok?" Ujar orang Banjar, "Bisa ai, Kang ai, berenang, cuman kada laju." Itiknya tuha dah. Cobalah betakun, apa arti lanang, apa arti wedok. Orang kalau sudah menerima hidup kada beilmu ni payah, kada ada semangat handak tahu. Akhirnya sengsara. Ada kisah kawan ulun bediam di kampung, tulak bejalan ke rumah kawan yang ada hidup di kota. Orang di kota ni kan biasa sudah minum banyu nang bebutul-butul nih, nang apabila dibuka, cis ya, itu limun saparilla. Begitu datang nang dari kampung tadi kada suah melihat minuman ngintu, dibukakanlah minuman saparilla nang warna hirang, nang pakai butul kaca tuh. Kalau dulu limun, limun nang merek saparilla, nang hirang. Begitu tup dibuka, menyambur. Umai, jar nang seikongnya bedua pang. Mantap jua minuman orang kota nih. Kaya ular sambur. Begitu dibuka langsung nyambur. Sekali ditumpah ke cawan kan mendidih dah tuh. Waduh, katanya, banyu manggurak nih. Jadi kata tuan rumah, "Silahkan minum." Oh, jar nang datang, "Kaina kami mahadang dingin." Oh, jar tuan rumah, "Ngini kada banyu panas kada, ngini banyu dingin." Dalam hati sidin, "Kami ni tuha dah, kada kawa diwaluhi. Mun jelas manggurak, kada kawa diwaluhi, jelas ai panas. Mana ada banyu manggurak kada panas," pikir sidin. Lalu tuan rumah minum ai jua. Begitu melihat tuan rumah minum, pantang kalah. Nya urang kada handak belajar tadi pang, supan, gengsi betakun. Nginum ai jua. Ujar sidin, melatup-melatup lah ilah. Yang penting jangan kalah dengan tuan rumah. Sekali diminum nyaman rupanya. Handak tapi supan. Handak lagi supan. Ujar nang seikung, "Kada usah khawatir. Kita nukar surang haja. Mumpung masih di kota kita." "Di mana ja kawa nukar?" "Yah, gampang, banyak kadai." Ujar nang seikung, "Apa mereknya?" "Mereknya tu kada kawa bisa membaca pang. Jadi tak ke sebelah sana pulang, jar sikung gampang. Nang penting warna hirang, butulnya kaca. Nah, selesai. Orang kada beilmu kaya apa? Membaca kada bisa. Membaca koran haja, aduh, jar ada mobil terbalik, rupanya mengikuti terbalik. Akhirnya sudah kita tulak ke toko. Tulakan ke toko, huhulingang bedua nih. Kada betakun kada. Ujar nang tukang jaga toko, beli apa, Pak? Dak lah jar. Tengok-tengok dulu. Tengok-tengok, tengok, tatengok kicap cap bulan. Nah, itulah yang handak kami tukar. Begitu ditukar, inta bukaakan pulang. Ujar nang tukang jual, jangan dibuka di sini. Ngini kada minuman kada, ujar nang bedua, kami hanyar nginum. Mantang kami disa, bebualinya mantah kami. Buka haja sidin minumnya. Begitu dibuka, ternyata masinnya minta ampun. Tapi karena sudah telanjur, habisakan sidin. Bulik di situ seminggu behiraan. Apa salahnya betakun? Mun kada bisa belajar, jangan kita pura-pura bisa, aman. Tulak ke satu kampung, ada orang meninggal. Awak kada tahu nyambahyangkan mayit, umpat jua bakajal. Penampilan mantap dah. Sakalinya umpat nyambahyangkan mayit, Allahu Akbar, jar imam. Umpat ai jua, Allahu Akbar. Bekicing mata sidin. Nanasipan aku jar sidin. Sakalinya Allahu Akbar, jar imam pulang. Allahu Akbar. Sakalinya rukuk sidin. Orang dan rukuknya. Begitu takbir ketiga, Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Imbah salam ada yang betakun, kenapa pian maka rukuk? Oh, jar aku nang mati ini kawan akrab. Jadi penghormatan terakhir aku rukuk. Ujar nang sikung, amun situ kawan akrab, tolong bacakan talqin. Nah, jadiin musibah kedua pulang. Tapi tulisan bisa membaca tulisan Latin. Sakali membaca apa jar? Hai Pulan bin Pulan, apabila datang tiga orang malaikat. Ujar nang sikung manggawil, dua jua ngah ai. Oh, berarti nang sikung palsu jadi. Anto kada handak betakun ya kaya itu tu gawian tu. Sudah imbah tu, ujar begagawilan orang, berarti wali nih. Maka melihat di malaikat palsu bisa membedakan, diundang ke rumah tahlilan. Jadi tolong ja guru ai pimpinakan tahlil. Ayuha jar sidin. Musibah nang ketiga pulang. Sakalinya bingung sidin. Kaya apa memulai berzikir tuh? Kada handak betakun. Sakalinya kamat sidin. Jar nang tuan rumah, kada sembahyang kada ngah ai. Kita tahlil, kaina hulu jar sidin. Sampai hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Qad qamatis shalatu, qad qamatis shalah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Tatamu maampihi kada bisa. Itu nama gandah dinding tuh. Ini kalau kada digandah, kabila selesainya? Nah, kada beilmu kan ngalih kalau bukan nyaman kada beilmu. Makanya kita nih jangan pasrah. Beisi anak kada handak belajar, jangan pasrah. Dipujuk rayu. Anak bisa Al-Quran, anak bisa parukunan. Di sekitar ngintu ja diam hulu. Itulah harta kita nang berharga. Kata Imam Ibnu Hajar, kalau anak dididik, lalu dia berilmu, inya beramal, kita orang tuha langsung dapat aliran pahala. Walaupun anak kada meniatkan hagin kita orang tuha, pahalanya online langsung terpindah. Tapi yang lebih bagus, lebih beradab, setiap beramal, baca Al-Quran dan lainnya, disengaja meniatkan hagin kedua orang tuha. Makanya kita jangan sampai anak kada beilmu. Mun anak kada beilmu beri maras. Ada pang kisah kawan ulun. Orang ini Kada suah ka masigit Jumahat. Rupanya dapat bini, bini tawani pada laki. Orang ini bedua, nang seikung Aham, nang seikung Ibat. Rupanya Ibat ni bininya bedua baading wan Aham tadi. Tapi tadahulu Ibat kawin. Ibat ni orangnya penyembahyang. Si Aham ni kada suah. Dapat bini wani. Ujar nang bini, ikam lah apabila kada sembahyang tarabang mangkok ni. Pikir jua Aham, takadahi benjol mangkok. Tapaksa sembahyang. Dikiaunya Ibat. Abang Ibat, kawani ulun sembahyang Jumahat. Ulun kada suah. Ujar Ibat, kada kawa, aku handak mambiluk. Aku izin kada kawa ke sana. Tapaksa saurangan, handak kada tulak. Katia bini sarik, handak tulak kada suah sembahyang Jumahat. Maka duduk di hadapan supaya ada saksi inya ka masjid. Amun di belakang gin ada nang maaduakan kada ka masigit, tarabang mangkok, paksa ai di hadapan intang mimbar. Sakali imbah azan, imbah sembahyang sunat, sakalinya azan pulang. Naik khatib mambawa buku catatan handak makhutbah, manggawil nang di sebelah. Napa jar urang di sini diabsin hulu lih jar. Sebelum sembahyang baabsin kah jar. Urang baranai ai. Sakalinya kada lawas, ujar nang khatib, "Alhamdulillah." Pendengarannya tu Aham adalah. Ini Aham pang ngarannya. Lakas badiri, "Hadir aku," ujar sidin. Bingung lah urang, kanapa maka badiri? Sakalinya lawas-lawas sudah ampih khutbah, apa jar khatib? "Ibadallah." Pendengarannya Ibat pang adalah. Ingat, Ibat mambiluk jar. Anu kok. Orang kada beilmu betakun, apa payahnya? Mun kada batakun ngalih, kada beilmu kita belajar, apabila kada, gagal kita jadi urang baik. Gagal kita jadi urang tuha yang baik. Kalau anak terabaikan pendidikannya, satu. Yang kedua, yang membuat kita ni gagal menjadi urang baik, wal hirsu ala dunia, terlalu tamak dengan dunia, terlalu beambisi dengan dunia. Kalau ayah menyuntuhkan, jam 12 jar sidin hari Jumahat masih mahindik carucup lagi. Hagin baulah rumah beton, caka rumah surang, rumah urang. Itu namanya terlalu beambisi. Kan waktu masih banyak. Kita ni kadang-kadang aneh. Bacari harta behimat, banting tulang cucuran keringat, kada memikirakan lagi kesehatan. Makan talambat kada masalah. Tahan tu ngalang-ngalang gawian. Tenaga tekuras mencari duit, mengumpulkan duit, kada peduli dengan kesehatan. Sudah banyak beduit, amas banyak, kabun banyak, rumah ada, sakalinya timbul penyakit. Sibuk baubat kemana-mana, kada peduli dengan duit mencari kesehatan. Tadi mencari duit, kada peduli dengan kesehatan. Sakali sudah garing mencari sihat, kada peduli dengan duit. Habis kalung nang kaya kelingkingan dijual, kalung nang kaya telunjuk dijual, bebulik pulang kada beduit. Apa nang kita cari dunia? Kalau terlalu beambisi sehingga urusan agama tertinggal, sembahyang tertinggal, tuha apa ada lagi? Makanya kita nih kada usah terlalu mengutamakan dunia. Ada, alhamdulillah. Kada ada, kada papa. Mun kahandak kita nih sugih, tapi Allah menghendaki kada, kan masalah. Jadi urang sugih, urang susah, lebih kurang. Lebih kurang. Lagian kada nyaman. Jadi urang sugih itu bukan nyaman. Nang nyaman tu awak sugih. Dah, aku bujur nih, bujur nih. Mana nyaman urangnya sugih, mun awak baru nyaman. Lagi napa jua? Sugih susah lah lebih kurang ha. Urang sugih minum secawan, sama ai. Urang susah secawan ai jua. Kadada sejarahnya. Urang susah minum secawan, urang sugih saimbir. Ngitu bukan urang sugih, itu sapi. Urang susah nih tulak ka undangan. Ni kan nang hadir ni kan ada nang sugih, ada nang susah. Nah, nang susah tulak undangan, kupiah suting. Nang sugih suting ai jua. Coba kita periksa, ada lah nang betumpang tujuh. Amun ada urang kupiah betumpang tujuh, itu bukan urang sugih. Ngitu urang bebungulan. Apa maka tujuh kupiah ke atas? Apa bedanya? Sebenarnya hidup ni nyaman aja. Saya meiringi mobil truk. Tairing mobil truk, ada tulisan di belakang tuh. Tapi bagus tulisannya. Sebenarnya biaya hidup murah. Yang membuat mahal karena gengsi. Ai, jaku nyinggung aku nih. Nah, tapi bagus ngintu. Ada jua di belakang mobil tulisannya, "Jauhkanlah daripada bala, tapi dekatkanlah dengan urang janda." Wah, coba ini, Pak, ini parah nih, parah nih. Parah. Ada aja nang kaya itu jua. Aku pulang demimu, aku katuju membaca di belakang mobil truk tuh. Mobil truk, mobil nang pick up ai, ada tulisan di belakang tuh. Gambar nang apakah aku periksai, ada bacaannya. Aku ni nahap aja pang baca tu jua. Tapi bujur ujarnya tuh. Biaya hidup tuh sebenarnya murah, kenapa kita sibuk? Ikan karing tamban tuh 7.000 jua sekilo. Tapi karena gengsi menukar ikan senangin 70 jadinya. Nah, itu maka mahal. Padahal makan lauk ikan karing tamban, cacap ke sambal acan, gangan kaladi, nasi panas, makan di rumah urang, beuh, nyamannya minta ampun. Tidak ada pengeluaran. Yang ada cuman pemasukan. Dibanding lauk senangin, sesalah nyaman ikan karing tamban, ha. Ikan karing tamban selera makan tinggi, senangin apa ada. Lah lebih kurang rasanya. Lagian kan kalau nukar ikan karing tamban sekilo cukup seminggu. Nukar senangin sekilo setengah harian habis. Kada habis dikilau laki. Coba takai kalau ikan karing tamban. Dua ikung jua sanggup mahabisakan. Bila habis nasi bamandak makan. Kada kawa dikilau. Kilau tarai muka baguyangan bulu mata. Kenapa? Lah ikannya masin. Sebenarnya baju tu murah. Banyak baju murah. Baju Piji banyak. Tapi karena gengsi, nah ham. Aturannya baju tu 30.000 jua. Karena gengsi, 300.000. Mahal jadinya. Sebenarnya sandal capal murah. 10.000 sepasang. Tapi karena gengsi, menukar sandal Mirado 430. Kenapa ulun tahu? Karena ulun pernah bersandal Mirado. Tapi hilang, siapa mengambil? Wah, kaum neset. Saya dari awal dah, orang handak nukarakan. Anu jar Ustaz ai, singgah hulu kita ke toko sandal Bata. Singgah ai. Sakalinya betakun sandal Mirado, ulun seumur hanya ngitu dengar ada sandal merek Mirado, sakalinya bagus sandalnya. Sakali nyadangi ka ulun, jar ulun jangan. Ulun kada handak sandal mahal. Karena kalau sandal mahal tu di masigit kada tanang. Kalau kota dulu kawan manculup. Ustaz ja kada usah mikirkan mahalnya, nang panting Ustaz suka. Suka ai, tapi kan ka masigit kada tanang. Aku lebih tanang sandal capal. Mun kada sandal lain sebelah. Amun sandal lain sebelah masih dicuntannya jua urang tu bungul tambuk ya kan. Aman, aman. Tapi karena ditukarakannya, kupakai ai. Hilang jua ai. Siapa kah mamakai tahu jua. Gantinya kada baik pulang tu. Tapi kada apa-apa. Jangan gengsi. Ada sandal capal, pakai. Ada lauk ikan karing, masaki. Kenapa bagengsi? Honda tu murah. Honda bakas murah. Ada nang 4 juta, ha? Tapi karena gengsi, manukar Honda PCX. Apa kiranya ngintu? Jaku Honda napa lah makanya nyamanan, rupanya PCX. Jaku berapa? 40 berapa harganya? Padahal 4 juta ada Honda. Tapi karena gengsi, karena gengsi inilah kita akhirnya biaya hidup mahal. Coba kita latihan. Pandang fungsi, jangan gengsi. Fungsi kan sama. Orang pakai Honda Nmax. Nang seikung pakai Honda Nmax. Malam nih, malam nih. Kita tulakan ke sini, ada nang pakai Honda Nmax, ada nang pakai Honda Nmax, sama pada sampai. Kadang tadulu Honda Nmax sampai, karena inya haloi, nyaman nyaluk-nyaluk. Fungsi sama, cuman gagah urang. Itu nah. Makan ikan karing sama, awan yang makan ikan kakap sama, yang makan hundang papai wan hundang galah sama. Apabila masuk kaina isuk kaluar sama. Sikung bahira di Parit Satu, nang makai hundang papai bahira di Parit Dua. Hanyut ke Sungai Lukan. Taganding dua nih, kawa lah mambidaakan? Kan kada kawa. Sama. Makanya hidup nih jangan terlalu mewah. Jangan sampai mengutamakan dunia, mengejar dunia, urusan akhirat terabaikan. Dunia menipu. Apa kada menipu? Kita lagi anum gagah. Ulun nih lagi anum gagah. Ulun ada dikirimi urang foto waktu kami sekolah aliyah. Tahun 90 begambar, rami kami begambaran tuh. Mungkin ada 15 urang begambaran. Kupariksa, paling gagah aku. Kukirim foto tu ke santri, ke alumni, jaku pilih nang mana aku. Lingkari, dilingkari, salah. Lingkari, salah. Kupadahkan ngintu, kada menduga inya. Rupanya idola kemarin. Sekali tuha kaya Datuh Maringgi. Tuh ibu-ibu di belakang tuh lagi anum, kakaya Ayu Ting Ting rupa. Sudah tuha kaya Mak Lampir. Menipu kan, menipu. Mana nyaman. Memang kita nih pertama nyaman, kedua kada nyaman. Kan menipu nikmat dunia. Imbah nikah, ya Allah, bahagianya. Masuk ke kamar mendingur bau arum. Ya Allah, nyamannya. Nang laki bau parfum Casablanca, nang bini bau parfum Sadap Malam. Nikmat. Nang bini mandi sebelum masuk kamar, nang laki ba-Rexona, kasian. Harum mandingur, ya Allah, cakap lembut. Tasenyum nang laki, tasenyum nang bini, mesranya. Hadang kaina anak anam. Dada harapan. Nang laki bau minyak kapak. Nang bini bau kancor. Kadang-kadang masuk ke dalam kelambu, tapih nang seminggu kada ditapas. Ya Allah, bau mahung kelambu. Lalat termasuk di situ, wahin 16 dapa takipai. Lalat takipai wahin, ha. Nang itu dipakai ka kelambu. Amun tulak ke undangan maka am, ya Allah, tapih nang hanyar dilipat dipakai. Besamprut pulang mendingur bau arum. Amun tulak ke pangantin 10 meter lalu udah masih keciuman baunya lagi. Sakali masuk ke kamar pupur beres. Aduh, hanyar tahingut nang laki bau masam baalih din. Tapi nang laki jua sama. Katiak babau cuka kada dibasuh. Manipu kalo? Manipu. Amun lagi anum imbah kawin mesra kita. Nang laki manggil bini adik, yang bini manggil laki kakak, ujungnya yayang. Sakali sudah tuha, mana abahnya? Tahu ja nang tuha ni kemana. Ada di belakang tu orangnya. Menyambat nang laki nang tuha. Tadi ja tulak ke masigit inya kada sing bulikan, saku nang tuha ni ngopi saku ja. Nang tuha kemarin yayang manggilnya. Kanapa berubah nang tuha? Nang laki kah jua ai malihat bini bungkuk handak manangkok ja. Ujar nang bini barang ai nawai. Rupanya nang laki bapanau jua. Manipu, manipu. Tapi kalau di akhirat surga kada manipu. Makan pertama nyaman, kedua nyaman, makin nyaman, makin nyaman. Karena makan di surga bukan lapar tapi litalazzuz. Karena handak basedap-sedap. Amun di dunia manipu. Dunia buat sangsara. Kabanyakan makan daging, tensi naik. Kabanyakan makan hundang galah, kolesterol. Kabanyakan makan kerupuk belinju, asam urat. Taliwat karap makan di rumah urang, sarik nang bini. Kabanyakan makan di warung, duit pulang habis. Hah, kan manipu kan? Kabanyakan makan sakit parut, bahira isuk. Bukan nyaman. Tapi kalau di sana di akhirat kada begitu. Dunia cuman sementara. Maka janganlah kita mengejar dunia, melupakan kesehatan, melupakan kewajiban. Kalau sampai melupakan kewajiban, maka gagal kita menjadi orang baik. Dua. Nang ketiga, yang membuat kita ni gagal jadi orang baik, wasyuhhu bil fadli, taliwat pamalar dengan kelebihan yang sudah ada. Duit banyak, ibu-ibu nang banyak baduit ni handak nukar tanah, galang kaya telunjuk ganalnya, kalung kaya kelingkingan. Untuk apa kita palarakan? Amun ibu-ibu nang sugih tu mati, laki kawin pulang. Galang nang kaya kalingking bini anum makai. Kalung ibu nang kaya telunjuk tuh ambil bini anum, nyaman inya. Awak kada suah bawakaf. Bawa mati kadada, kusung kada suah bawakaf kaya apa? Amun suah bawakaf nukar tanah, dipakai hagin masigit kaya ngini nah, urang baibadah dapat pangsiun pahala, dapat aliran pahala. Mun kada suah, gigit jari di kuburan. Nyamannya bini anum, Bu ai. Hiih, jangan pamalar kita dengan duit. Kalau duit labih, kan baduit labih tu bagus, tapi pamalar banget. Hagin surang tu kada ada di akhirat kaina. Bini anum maka nyaman, bapak-bapak kaitu jua. Mun banyak baduit, rumah ganal, mobil Alphard batingkat ampat, apalagi bini ampat. Jangan pamalar lagi kita. Rugi. Amun kita mati, Pak ai, bini tu nang kalung kaya kalingkingan, galang kaya talunjuk, mun kita mati pikirakan urang. Pada lawas kada janda, kawini urang. Nang sadih lagi supir nang mangawini. Ha. Ada pang kisahnya. Sugih bangat, baanak kada, pamalarnya, supir nang mangawini, apa kada rugi? Mobil nang mewah dinaiki supir, rumah nang ganal dinaiki supir, terakhir bini gin sama. Boleh nyambat apa? Awak makam di kuburan ditanya, "Dari mana kau dapat duit? Kau kemanakan duit?" Awak tuhuk bacari, laki anum manikmati. Awak tuhuk ngumpulakan duit, bini anum maambil. Awak maka di kuburan ditanya batuhukan, batanggung jawab. Amun bini anum nyaman. Ikam di mana dapat galang ganal? Warisan bini tuha. Nah, selesai urusannya. Hah, kita mangawini janda umpama nang sugih. Di mana kau dapat harta rumah? Warisan. Apa nang ngalihnya? Tidak ada bertanggung jawab kita. Tapi kalau kita nang ampunnya bertanggung jawab, maka kalau pamalar gagal jadi orang baik. Apalagi ini kesempatan ganal untuk bikin apa namanya bekal di dalam akhirat, supaya kita nih sugih di dunia, sugih di akhirat. Tapi amun kada sugih, ya kita mahadang kutak lalu pang. Amun duit 2000 diganggam pisit-pisit, anda kada kelihatan urang. Kan nyaman. Amun duit banyak, nang ganal dicabut. Amun duit sedikit, nang halus. Nang penting sesuaikan dengan kepala kita. Tapi kalau duit banyak, pelit, gagal. Padahal orang pemurah itu makin pemurah, makin banyak Allah nambah. Ulun tetamu dalam hadis Mukhtarul Ahadis, makin royal kita, makin royal Allah memberikan. Ternyata rupanya ada hamba Allah nang dijadikan sugih, makanya setiap kampung tu apa ada nang sugih. Itu untuk tumpuan masyarakat, apabila ada kepentingan agama, urang minta tulung wan inya. Apabila inya manulung, ditambahi Allah berkahnya. Bila manulung, ditambahi. Apabila kada manulung, dicabut Allah, pindah ke orang lain. Makanya ada orang sugih mengajut, mungkin pindahan tuh. Inya kada hendak jua manyumbang, makanya dipindah ke lain. Maka supaya jangan dipindah, manfaatkan. Karena kita di kampung tu orang sugih, berarti orang mengharap kita. Maka kita sumbangkan, Allah makin royal menambahkan. Ada kisah. Kisah guru kita Ustadz Ahmad Gaus. Ujar sidin ada orang bahari handak merasai sugih. Kan handak pang jua umpat membangun. Ni kebetulan nih handak membangun nih. Manukar tanah, bercita-cita kita. Handak jadi sugih. Supaya nyaman manggini pembangunan. Nyaman bila ada orang bangun surau umpat. Bila ada orang bangun madrasah umpat, lalu handak jadi orang sugih, tapi kada usah lawas, 6 bulan haja. Mun 6 bulan sawat ai punah tuh. 100 labih lagi. 6 bulan sugih kan? Numpang sugih ha. Handak bahimat baderma, handak bahimat baimpak. Sakalinya datang ke tempat Nabi Musa, minta doakan supaya sugih 6 bulan. Sakalinya begitu Nabi Musa berdoa minta sugih nang laki bini nih, dijawab Allah bukan 6 bulan tapi setahun. Hanyar beniat, belum lagi, belum nyumbang lagi. Beniat nih hanyar, sudah ditambah Allah. Sekalinya sugih. Begitu sugih, dermawannya minta ampun. Kenapa? Kesempatan, mumpung sugih. Kena tahun dudi kan susah. Jadi behimat ai, kada pakai susah jua. Kan ada kontrak sudah. Kontrak setahun, kada betahan, kada betahan miskin. Behimat basidakah, behimat baimpak, behimat bawakaf. Habis masigit Tembilahan ni dibangunnya. Masih ada duitnya, kirimnya ke Tungkal di punduk ko. Imbah punduk ko pulang. Bagaya narai. Tapi mun dikirimi, alhamdulillah. Mun kada dikirimi, bangat pamalar. Sekalinya bulan ke-11, tinggal sebulan lagi. Tinggal sebulan lagi, behimat, mampu mumpung jua sebulan lagi. Bulan hadapan bakal miskin. Sekalinya talimpua setahun, masih sugih. Talimpua sebulan, sugih masih. Sampai 6 bulan talimpuanya, setahun 6 bulan. Bingung nang laki bini. Kita kan diberi jatah cuma setahun. Ini kenapa maka labih 6 bulan? Takutan kalau istidraj. Istidraj itu lanjuran dari Allah, bukan nikmat, tapi nikmah. Ayu kita menghadap Nabi Musa. Batakun, kenapa maka talimpua nih? Batanya kepada Nabi Musa, "Ya Nabi Allah Musa, kenapa kami talimpua sugihnya?" Oh, jar Nabi Musa, aku gin jua maintai jar sidin jua. Kenapa ikam maka talabih sugihnya? Setahun bisa setahun 6 bulan. Kenapa bisa kaya ini? Aku gin bingung jar sidin. Tanya dengan Allah, ternyata jawabnya, bagaimana kata Allah, aku handak menarik kekayaannya. Karena dia royal untuk agama, maka aku royal menambahkan. Aku sudah berjanji, kata Allah, "La in syakartum la azidannakum." Amun kita pamalar, gagal kita jadi orang baik. Tiga sudah. Nang keempat. Yang keempat, wariya fil amal. Gagal kita jadi orang baik. Baamal tu baik sudah, tapi riya. Bakabun tu baik, tapi bintingnya bungkas. Masuk banyu masin, rusak kabun. Baamal baik, masuk riya. Imbah hilang pahalanya. Makanya kita ni baamal jangan riya. Apabila dipuji orang, biasa aja. Orang kada memuji, biasa aja. Kita kada usah minta dipuji. Duit 100.000 tetap 100. Duit 1.000 tetap 1.000. Maka jangan gembira dipuji orang. Jangan sedih dicela orang. Kalau memang duit 100.000 tetap 100.000, walaupun tagugur ka bawah perumahan, datang itik malincai, dicucurnya, muyak hirainya, maka itik bahira manyambur. Habis batahi itik duit 100.000, tetap nilainya 100.000. Yang satu walaupun dipuji orang, walaupun dihormati orang, harum, disamprot pakai Casablanca, diandak di kupiah, dijujung ke mana-mana, tapi duitnya 2.000. Sekalipun disamprot, tetap nilainya 2.000. Dijujung tulak ke masjid, handak apa? Sembahyang Jumat. Untuk apa duit 2.000? Kaina mun cilingan lalu, ngitu masukakan. Nang 100 di kantong, nang 2.000 hagin situ. Nang 100 kan hagin ngopi. Nang nitu 2.000, sekalipun disamprot, tetap nilainya 2.000. Tapi nang 100.000, sekalipun di bawah perumahan, tetap 100.000. Kalau kita disuruh memilih, Bu, milih mana? Duit nang sauting 100.000 dihirai itik. Nang sauting 22.000, tapi besamprot Casablanca, milih mana yo? Kada wani milih. Kalau milih 2.000, nampak bungolnya. Tentu milih 100. Untuk apa kita takut hina? Kalau kita mulia, tetap mulia. Kenapa maka takutan dicela orang? Urang handak mencela kah, handak memuji biasa. Jangan pernah senang dipuji orang, jangan pernah sedih urang kada memuji. Seperti urang kada bekabun, dia kada pernah senang hatinya sawit mahal, dan dia kada pernah susah hatinya sawit murah, karena memang inya kada bekabun. Ini bekabun kada, mun dipuji urang, oh masukanya ai. Bila ada orang menyanjung, tersanjung. Itu namanya orang aanjungan. Bila orang kada menyanjung, tersinggung, nanti jadi orang perajuan. Tapi kita ni nyaman becakap cuman. Dihurmati urang kah kada kah, sama perasa nyaman becakap. Amun urang kada menghormati, tahu asa panas jua. Survei membuktikan. Ulun ni menggantikan ceramah kawan. Asalnya kawan tu jadwal ceramah. Rupanya kawan ulun ni kan menggantiakannya urang jua. Asalnya nang ceramah itu dalam undangan almarghfurlah Ustadz Norman Kardi dari Provinsi Jambi, yang terkenal, yang kada asing lagi. Undangan besebar, rupanya sidin sekitar seminggu apa 10 hari membatalkan. Panitia sudah telanjur menyebar undangan. Maka baancaplah mencari penceramah di Kuala Tungkal nang kada kalah dengan beliau tuh. Nang seimbang, dapatlah kawan saya. Kada nyambat aku. Urangnya waktu itu kelas tinggi ceramahnya. Sedang rami undangan. Rupanya entah macam mana sampai isuk handak ceramah, hari ini sidin mengiau ulun. Tulung gantikan aku ceramah, ujar sidin, di satu tempat, maka sejam dari nu kami tu behunda. Tulak ai ulun behunda. Tulak nang membuncing, ya Kamal nih, Kamal Fikri, mana orangnya? Anak guru nang Idrus, anak kemanakan guru Rusli. Bebuncingan ulun. Sampai di tempat, hulingang. Urang kada tahu di ulun, ulun kada di urang. Kaya apa nih penceramah nih? Akhirnya ulun kan bawa ngaran, bebuk betulis. Jar ulun, siapa nang ngaran ngini? Kan disuruh beliau mencari panitia nang ngintu. Sakali dicari, belum ada di masigit. Rupanya di rumah masih. Tulak ai ke rumahnya, sakali belum mandi panitia tuh. Beendukan masih. Aku terbayang anduknya masih agak kuning-kuning pink anduknya. Jaku nasib nih. Hadangi ustad ai jar, hadangi, dudukan ai mahadangi panitia. Jaku terbalik nih. Penceramah mahadangi panitia, terbalik. Aturannya panitia mahadangi penceramah. Ni awak mahadangi, terbalik. Amun apam terbalik bagus. Jadi apam balik, mahal harganya. Kuhadangi ai sampai ke tempat, sakalinya ini nih ketua panitia kada betakun siapa ngaranku. Sakalinya kata sambutan ketua panitia, "Maaf Bapak Ibu hadirin, yang ceramah hari ini kada sesuai dengan yang tertulis dalam undangan. Yang tertulis dalam undangan adalah Ustadz Norman Kadri yang tidak asing lagi di tengah-tengah kita. Cuman karena beliau membatalkan, kami mencari orang yang kada kalah hebatnya di Kuala Tungkal, dapatlah guru tadi. Cuman ternyata guru ni behalangan jua. Dikirimkannya lah ustadz yang sudah ada di hadapan kita." Aku duduk sebelah sini. "Minta maaf Bapak Ibu, aku gin belum tahu siapa namanya." Oh, ma jaku, ai bungolnya panitia nih. Caka betakun lah siapa ngaranku kaitu. Orang segagah aku kada tahu. Nah, apa kata dunia? Panas jua aku tahu. Pikir hatiku, belum tahu dia. Nah, kan timbul kan sombongnya. Makanya kita ni aturannya dipuji orang kah kada kah biasa. Karena kita ni walaupun orang memuji, masih ada orang nang kada suka wan kita. Nah, kita orang suka, orang ada nang kada suka. Tapi mun orang kada suka, jangan khawatir, masih ada orang nang suka. Selama gawi kita tu bujur, gawi ha, kada mehirani orang. Mehirani orang salah tarus, kabila selesainya. Maka baamal jangan ria, jangan pamer, tapi semata-mata ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang baamal ikhlas tu jalur husnul khatimah. Jadi ada kisah guru kami, orang ini sugih, bagana di suatu daerah, masyarakatnya sekitar 200 penduduknya nang dewasa. Inya ni setiap bulan basedekah sakampungan tu, baras sakarung, duit 100 ribu, carita guru kami tu. Setiap bulan tu, nya sugih pang. Duitnya kada habis-habis. Basedekah. Di Banjar gin masih banyak nang kaitu. Pondok pesantren tu gratis. Setiap hari Jumahat birii duit 50 ribu surang pulang. Mun kita setiap bulan dipungut duit santri bayar SPP. Bila kada bayar, panggil urang tuhanya. Bila kada mau bayar, kada boleh umpat ujian. Mun kada ujian, ampih ai lagi. Ini urang sugih luar biasa. Dikasih sumbangan sebulan baras sakarung, duit 100 ribu. Rupanya lawas-lawas meninggal nang sugih nih. Sudah meninggal, rami urang berbela sunggawa. Datangan sakampungan nang 200 tadi. Batakziah, kemudian diantar ke kuburan, sadih semunyaan. Karena khawatir kalau-kalau anaknya kada kaya abahnya. Sakalinya sudah imbah pemakaman, ujar anaknya maambil mik. Para bapak, para ibu, kami mewakili daripada almarhumah abah kami. Kami semua mengundang kepada sempian. Mulai malam ni sampai 7 hari kita tahlil bersama di rumah dan pembacaan Yasin, sakampungan datang. Karena terbayang-bayang, ini kan duitnya banyak. Kita kada membacakan Yasin ja 100 ribu sebulan. Baras sakarung, apalagi membaca Yasin, tahlil. Bahimat batahlil, bakuyangan rumah, saking semangatnya. Karena membayangkan makanannya, sakali imbah batahlil, berdoa, tuan rumah nang panuhanya bacakap. Bapak Ibu, kami mewakili keluarga besar almarhumah, orang tua kami yang berpulang ke rahmatullah. Kami mengucapkan banyak terima kasih. Kami tidak bisa menyuguhkan apa-apa, tapi malam isuk kami meundang pulang. Taungut kawan. Maka tadi tulak ada nang belum makan. Bulik lamah limbai. Au jar nang saikung, ikam malam isuk kaya apa, tulak kah? Aku ja tulak ai malam isuk masih. Rugi malam isuk kada tulak. Malam ni kan mungkin karena kan sibuk kada suah bemasak. Mungkin makanan ni isuk didubul. Makan di situ dan bebungkus langsung. Rugi kita mun kada tulak. Mana bungkusan luput, makan itu luput. Masih haja maharap lagi. Kada ikhlas. Maunya kita ni tulak ke undangan yang ikhlas. Jangan maharap makanan. Disurungi urang kita makan. Mun urang kada menyurungi, dudi jangan tulak lagi. Kan gampang. Sekali jadi ikhlas tuh. Jangan pati diuji-uji banget, kada tulak lagi malam isuk. Sakalinya malam kadua masih rame lagi. Cukup masih 200 urang, harapan makan di situ dan membawa bungkusan. Sakali habis membaca doa, anaknya bacakap pula. Bapak Ibu, terima kasih kedatangannya. Kami minta maaf kada kawa nyuguhkan apa-apa. Malam isuk kami meundang pulang. Harunuman bulik. Ini kadada harapan ngini. Dasar kada sama abahnya ngini. Aruh bakaring. Mana ada urang aruh bakaring kaya ini. Aku di sini malam isuk kada tulak lagi aku. Jar nang sikung, aku baguyur ai tulak kalu ke malam isuk ha pulang. Aku yakin kada, jar sidin. Malam katiga bakurang urangnya. Malam kaampat bakurang. Malam kalima bakurang, malam kaanam bakurang, malam katujuh tinggal 20 urang lagi. Rupanya urang 200 tu mancari nang bujur-bujur ikhlas 20 urang jua. Nang 20 ni nang bujur-bujur ikhlas. Imbah baca Yasin, baca doa, permisi handak bulikan. Ujar satu bacakap, kami mewakili masyarakat semua minta maaf, minta rida. Karena kawan-kawan kami malam ini kada kawa datangan. Kami 20 nilah yang mewakili. Minta maaf, minta maklum, mungkin banyak kesibukan. Kami permisi handak bulikan. Ujar tuan rumah, jangan, hadangi hulu. Sakalinya bunyi gerancaian di dapur. Sakali manyurung idangan, nang disurung cukup hagin 200 urang. Hundang galah hagin 200 urang. Yang datang cuman 20 urang. Napa kada 10 ikung surang hundang galah? Ikan serangin 10 ikung surang. Kanyang, ujar tuan rumah, kada usah khawatir. Ini sangki asoi bawa bulik. Pokoknya kalau hundang galah 10 ikung surang, habis ikung nang sembilan bawa bulik. Ikan senangin talah seikung nang sembilan bawa bulik. Buah-buahan hagin 10, hagin 20 orang cuman, hagin 200 cuman 20, berarti seikung 10 biji, makan sebiji bawa bulik. Pisang sesisir surang bawa bulik. Selesai dibungkus, handak bulikan. Kami handak bulikan, ujar tuan rumah kaina hulu. Sakalinya keluar tuan rumah mambawa buku catatan nang halus. Sakalinya surat wasiat. Ternyata abahnya bawasiat, kaina apabila aku mati, tolong tahlili aku selama seminggu, tapi kada bulih ada makanan. Aku malam terakhir, jar abahnya, handak dapat kiriman urang nang bujur-bujur kasihan wan aku, nang bujur-bujur ikhlas. Aku kada handak, mun kada ikhlas jar sidin, kada usah, kada usah. Kan ada urang tu nang kada mau tu, para aulia Allah tahu. Ulun pernah pang ada kata ke wali tu. Urang ni handak maantar batutunjulan, sakali naik di mobil tu, napa ujar sidin, laju pakai bica apa pakai mobil, jar sidin. Tahu sidin urang nang kada ikhlas tu tahu. Makanya kada mau minta kiriman nang kada ikhlas. Harus nang ikhlas. Pantas ai ujar nang 20 bakaring. Rupanya wasiat pang kada bulih pakai makanan. Amun kaitu kami minta maaf kalau kami salah duga, kami handak bulikan. Ujar tuan rumah kaina hulu, kaina, hadangi setumat. Sakalinya masuk ke dalam, keluar membawa amplop sakardus. Cukup hagin 200 urang. Isinya sajuta saamplop. Nang datang cuma 20. Napang pada 10 buting surang amplop pulang. Kantong kancang. Untung tabawa baju jas kayanya aku nih. Makanya aku nih kemana-mana aja kantong banyak nah. Di sini ada, sini ada. Kalau kuai jua kaya nang tadi tu kah. Nah, 10 suting urang membawa. Sangki hibak beisi bulikan, ya Allah. Berkah ikhlas luar biasa. Nang kada tulak maka am kada dapat apa-apa. Ternyata urang ikhlas dunia akhirat dapat bahagian. Maka itu baamal jangan ria. Ampat. Yang kelima, yang terakhir. Yang kelima, wariya fil amal. Apa wara'yu wal i'jab birra'yi begitu. Mengagumi dengan pendapat sendiri. Selalu mengagumi dengan kehebatan. Kita dak boleh merasa hebat. Jangan mengagumi kehebatan kita, sekalipun kita hebat. Kun indallah khairan nas, wa kun indan nafsi syarran nas. Jadilah kita di sisi Allah orang yang paling baik, tapi merasalah di antara kita, kita ni orang yang bukan lebih baik. Maka ada diceritakan, orang bahari mondok, 10 tahun dah mondok di pesantren, handak bulik, handak bemendak. Mbah Yai, ulun sudah 10 tahun mondok di wadah pian, ulun pamit izin handak bulik. Artinya bemendak mondok. Ujar kiai, ikam kada bulih bulik karena ikam belum lulus. Maka 10 tahun dah. Lama sudah guru ai. Ujar guru, mun ikam handak jua ampih, ada syaratnya. Ikam bawaakan kepadaku orang nang paling kada baik di antara kita, orang nang paling jelek di antara kita, orang nang paling rendah di antara kita, orang nang paling kada hibat di antara kita. Waktu 3 hari haja. Bulik ai. Bulik mencari-cari orang nang kada hibat. Siapalah orang paling jelek? Rupanya entah macam mana, bajalan-bajalan tatamu orang gila. Silawar. Apa ada tatamu hari tu hanyar nih. Tabalului ya silawarnya. Kan kada baik dilihat. Babaju kada, silawar tabalului, rambut acak-acakan, kurihing kasana kasini. Malihat urang takurihing bagus haja. Malihat burit kuantan takurihing jua. Kan kada baik. Amun kaitu jar sidin, aku dapat dah urang paling jelek. Adalah urang gila. Sakalinya malam. Barabah bapikir sidin. Urang gila jelek. Tapi inya kada mukallaf. Inya kada sembahyang kada papa. Karena inya kada wajib. Orang gila tu kada wajib sembahyang. Dan orang gila ni ada kelebihan. Apa kelebihan orang gila? Orang gila tu kada suah manyambati urang. Suah lah pian malihat urang gila mamandirakan urang di warung kopi? Malah yang waras mamandirakan urang. Berarti kita kada lebih baik dari urang gila. Urang gila kan kada suah nyambati urang. Aku lawas hidup dah. Kada suah urang gila ngopi bersama nyambati urang. Musim kumpanyi nyambati urang. Kada suah. Tapi nang waras kadang nyambat. Berarti kan kita kada lebih baik dari urang gila. Urang gila tu jangankan mamandirakan urangnya. Inya sama inya batamuan kada bataguran. Aku malihat di Tungkal ada nang seikung ni gila. Namanya Keling. Yang satu ni Barun namanya. Gambung ha parutnya. Nang sikung ni manabuk lumpur tarus. Taparaungan di jalan, intang punduk pesantren Al-Baqiyatus Shalihat tuh. Nang seikung dari sebelah sini, nang seikung dari sana, bamandak aku maitihakan. Jaku bapandir apa kada urang nih? Bataguran apa kada? Handak tasantuk bahu kada bataguran. Nah. Jadi kalau ada urang tuh batatangga kada bataguran, itu tuh sama tuh, sama tuh. Berarti urang gila tuh. Kada bataguran berarti kita kada lebih baik dari urang gila. Bulik sidin, aku jar sidin isuk kena handak mancari ha pulang. Berarti aku ni kada lebih baik dari urang gila. Aku karap manyambati urang. Urang gila kada suah. Bajalan, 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 tatamu anjing. Sakalinya disalaknya. Bukah sidin dua kali tajuramba. Sarik sidin. Berarti anjing ni nang paling jelek nih. Urang kada salah dikapungnya. Bulik ka rumah, berarti aku isuk ketemu kiai. Pak Kiai, aku sudah tetamu orang nang paling jelek di antara kita. Siapa inya? Anjing. Sakali malam bapikir pulang. Anjing jelek, tapi inya kan kada mukallaf. Inya kan kada diberati hukum. Inya mati selesai. Kita kan diperhitungkan. Berarti aku kada lebih baik dari anjing. Lagian anjing ni ada punya kelebihan. Kalau dalam kitab Kasyifatus Saja, kelebihan anjing tu 12 macam. Kalau saya uraikan dijamin sampai subuh kada selesai. Karena ulun memang kada hafal. 12. Antara lain anjing tu punya kelebihan, punya sifat tawakal yang tinggi. Anjing berserah dengan Allah. Guring di bawah jerembah kada takutan inya. Dan inya tu kemana haja kada suah besangu. Suah lah kita melihat anjing tulak ke kampung sebelah membawa nasi kotak? Kita membawa ya. Tapi aku deda belum ada jua kah lagi ngini nih. Sesalah habis nenek-nenek. Meleset, meleset. Anjing kada suah besangu, inya tawakal, inya yakin di kampung sebelah ada rajakinya. Berarti kita kada lebih hebat dari anjing. Anjing tu kada diberi makan, inya kada mengeluh. Kada diberi makan oleh majikannya, tapi semalaman inya tetap menjaga rumah majikannya. Bukan beguguringan anjing. Mun kada percaya, cubakan ke rumah urang nang beanjing. Jam 1 malam, mun kada disasahnya, cuba lah tarai. Putus tali capal bukah. Berarti inya kan setia menunggu majikannya. Itu ujarnya dalam kitab Kasyifatus Saja, min da'bis sholihin. Kebiasaan orang-orang soleh kada mau guring malam. Kenapa? Inya mendekatkan diri kepada Allah. Anjing kada mau guring malam karena menjaga rumah majikannya sekalipun kada diberi makan. Berarti kita kada lebih hebat daripada anjing. Mun kaitu jar sidin isuk ku ke rumah kiai ha. Sampai ke rumah kiai, Mbah Yai, alhamdulillah, aku sudah dapat urang nang paling jelek di antara kita. Ujar kiai, mana orangnya? Ujar sidin, aku kiai ai. Aku nang paling jelek. Amun kaitu jar sidin ikam lulus. Ayuha ikam handak badakwah. Ayuha ikam handak ceramah. Ayuha ikam handak maajar. Ayuha terjun di masyarakat. Tapi satu pesan jar sidin, jangan merasa hebat pada orang. Kita ni kadang-kadang merasa hebat. Itu yang aneh. Lalu apa ubatnya? Ubatnya lima macam pulang. Kada kuhabisakan kada, tanang. Ibu-ibu taungut, uma lawasnya ngini ceramahnya. Aku jam kadada. Nah, kada tabawa jam, jam tertinggal. Soalnya jam tadi nung tihang pulang. Obatnya ada lima. Pertama, Mujalasatus shalihin. Mau duduk bakumpul dengan urang-urang shalih. Hidup jangan jauh awan urang bailmu. Di mana ada pangajian hadir. Majelis urang shalih tu dua cuman. Pertama, majalisul ilmi wa zikri. Majelis ilmu dan mengingat Allah. Ini kan majelis ilmu, walaupun kita belum urang shalih, tapi malam ni kita sudah berada di majelisnya urang shalih. Keberadaan kita malam ini obat hati. Yang kedua, wa ikhbaris shalihin. Majelis mencerita-ceritakan orang-orang shalih. Karena kalau menceritakan orang shalih, hati terobati. Di mana kita merasa ria, di mana kita merasa hebat. Orang-orang shalih hebatnya luar biasa, keramatnya luar biasa. Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, 40 tahun wudu isya kada batal sampai subuh, gawian mengkhatamkan Al-Quran. Di mana kita riaknya? Memangnya kita berapa kali menghatamkan Quran setahun? Mahadang bulan puasa hanyar khatam. Tuan Syekh setiap malam 40 tahun kada suah parai. Berarti kita kada merasa hebat, hati kita rendah. Taubati kan? Makanya sidin bakeramat. Bakeramat, kita biar dihormati nang sekedarnya ha, intang kita nang menghormati. Kalau Tuan Syekh itu haulnya cuba lihat. Luar biasa orang ikut tarikah beliau, Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Bakeramat sidin. Sidin mengumpulkan orang banyak handak pengajian, soalnya mendung hari. Itihi sidin mendung tu tagisir. Aku hari tu itu jua. Tulak pengajian. Mendung hari, kupandang mendung tagisir. Nang tipis, nang tabal tajun. Ada jadi pulang bakeramat. Mendengar cerita Imam Malik. Kedua nih kita merasa hebat. Imam Malik setiap malam beribadah, malam sedikit cuman guring. Sidin setiap malam bermimpi Rasulillah. Kita biasa umur hidup sekali temimpi. Tu gin bualnya 6 bulan. Bebual ke mana-mana. Sidin setiap malam mimpi Rasulillah. Jadi walaupun kita pernah bermimpi Rasulillah, kada merasa ujub kita, kada merasa hebat. Kenapa? Kita biar dua kali suah bermimpi. Imam Malik setiap malam bermimpi, bakeramat. Wajar haja, amal ibadahnya tinggi. Di mana kita riaknya? Kita tahajud biar dua rakaat ha. Tu gin kadang-kadang banar ai jua. Bajamaah kadang-kadang cangul, cangul gilup, cangul gilup jua. Di mana kita riaknya? Taubati hati. Imam Malik, ya Allah, kita nih tamimpi malam sakalinya isuk kenyataan. Sakali itu pang, nang lain luput jua ai. Mun Imam Malik setiap malam mimpi siang kenyataan. Asal mimpi malam siang jadi kenyataan. Kita temimpi apa ada. Tapi bagus ai jua mimpi kada karuan. Temimpi di kapung ular sambu, isuk jadi kenyataan. Ke mana kita bukah? Untung ha mimpi cuman. Kadang mimpi bawa musibah. Melihat buhaya timbul tinggalam, timbul tinggalam. Sakalinya isuk hunda diambil dialir. Tinggal minik. 6 bulan nunggak kada bayar. Kada ada ria kita kalau membaca sejarah cerita-cerita aulia. Membaca apalagi cerita tentang Isra wal Mi'raj menyangkut kepada Rasulillah, di mana kita sombongnya, di mana kita riaknya, di mana ujubnya, terobati kalau hadir di majlis membicarakan orang-orang soleh, apalagi menyebut-nyebut Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang kedua ubatnya, yang ketiga, keempat, kelima, saya sambung pada episode berikutnya. Saya kira cukup ini yang dapat saya sampaikan. Lebih dan kurang saya banyak minta maaf. Akhirul kalam, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.